Qujanaq. Qaannamik unammersuarneq QU 2022 Ilulissani ingerlanneqartoq ullup aappaani sapaammi aallakaatitsinissatsinni tamassi isiginnaarluassamaarisi. Maani aallakaatitsivimmiippugut Kaaleeraq Bech marluulluta. Tassa aallartittoqannginnerani oqaatigilaassinnaavarput, suli unamminerit aallartinngimmata. Taamaattoq ippassaq angusaasimasut pillugit saqqummiissaagut. Ippassaq ataasiakkaarluni unammisaqattaarnerit aallartinnikuugamik meeqqaninngaanniit inernerit taagussuakka. Tassa ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerit niviarsiaqqat 13-iniit 14-init ukiullit unammimmata kisimiilluni unammisoq Pakkutaq Egede pissartanngorpoq 18-inik pointinnalluni. Nukappiaqqat 13-iniit 14-init ukiullit unammimmata kisimiilluni unammisoq Søren Biilmann Ilulissaneersoq pissartanngorpoq 29-nik pointinnalluni. Inuusuttuaqqat angutit 15-iniit 17-init ukiullit unammimmata nummer 3-nngorpoq Kuluk J. Poulsen Nuummiit 26-nik pointinnalluni. Nummer 2-nngorpoq Nikolaj G. Jakobsen Qaqortumeersoq 27-nik pointinnattoq. Angutit inuusuttuaqqani unammisuni pissartanngorpoq Sinni Tobiassen Nuummeersoq 221-nik pointinnassimalluni. Angutit inuusuttut angajulliit unammimmata nummer 3-nngorpoq Pavia Lynge Nuummiit 40-nik pointinnassimasoq. Nummer 2-nngorpoq Dennis Jørgensen Nuummiit 76-inik pointinnassimasoq. Inuusuttut angajulliit unammineranni tassa pissartanngorpoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq 195-inik pointinnassimasoq. Arnat inersimasut unammimmata nummer 3-nngorpoq Aminnguaq Mathiussen Nuummeersoq 24-nik pointinnassimasoq. Nummer 2-nngorpoq Angerlaq A. Olsen Nuummeersoq 53-inik pointinnassimasoq. Arnanilu inersimasuni pissartanngorpoq Ivinnguaq Ane A. Olsen Nuummeersoq 99-inik pointinnassimasoq. Inersimasut angutit 20-niit 34 tikillugu ukiullit unammimmata tulleriinneri iluatsillugit piffissaqaqigata aamma iluatsillugit taagussuakka, tassa nummer 10-nngorpoq Angutivik Jakobsen, nummer 9-nngorpoq Paulus Jensen, nummer 8-nngorpoq Lars Sibo Rasmussen, nummer 7-nngorpoq Mikisuluk J. Poulsen, nummer 6-inngorpoq Aaron Geisler, nummer 5-inngorpoq Karl Kleist. Angutit inersimasut unammineranni nummer 4-nngorpoq Pavia Tobiassen Nuummeersoq 123-nik pointinnassimasoq. Nummer 3-nngorpoq Christian Evaldsen Nuummeersoq 151,5-inik pointinnassimasoq. Nummer 2-nngorpoq Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuneersoq 204-nik pointinnassimasoq. Angutit inersimasut unammimmata pissartanngorpoq Ari Josefsen Nuummeersoq 257-inik pointinnassimasoq. Taava utoqqasaat nukarliit arnat 35-niit 49-nut ukiullit unammimmata kisiartaalluni unammisoq Nukannguaq Johansen Ilulissaneersoq kisimiilluni unammisoq pissartanngorpoq. Utoqqasaat nukarliit angutit 35-niit 49-nut ukiulinnut unammimmata normu 2-nngorpoq Vilhelm Egede Nuuk 74-inik pointinnassimasoq. Angutit utoqqasaat nukarliit unammimmata Jakob Peter Enoksen Sisimiuneersoq pissartanngorpoq 118-inik pointinnassimasoq. Utoqqasaat angajulliit arnat 50-iniit 59-it tungaanut ukiullit unammimmata kisiartaalluni peqataasoq Helene Johansen Ilulissaneersoq pissartanngorpoq. Angutit angajulliit utoqqasaat tassa 50-iniit 59 tungaanut ukiullit unammimmata uku tulleriinneri Marluinnaapput. Marluinnaapput, aap, aajuku. Ja. Fritz Johansen Ilulissaneersoq normu 2-nngorpoq, arfineq-marlunnik pointinnassimasoq. Ippassarlu angutit imaluunniit ataasiakkaarlu kinngusaqattaarnermi utoqqasaat unammineranni pissartanngorpoq Tiniteqilaameersoq Max Audibert 110-nik pointinnassimasoq. Ja, tassa taamaasilluta ippassaq inernerit saqqummiuppagut. Kaaleeraq, tassa uku angusat qanoq isumaqarfigaagit? Tassa angutit eqqarsaatigissagaanni, ilimagisat taamaannissaat eqquutiperiarpoq, tassa eqquuppoq kina ajugaassasoq, kinalu tiguussasoq. Christian Evaldsen pikkorinaarpara, siornatigut eqqaamanngilara ilaanikuunersoq kinngusaqattaarnermut. Uku inernerit saniatigut ullumikkut arnani inersimasuni tassani tupaallatitsisoqarpoq. Arnat inersimasut allattorsimaffiit takulaarlugit. Ja, aana. Aap, tassa eqqaamasakka malillugit arnani inersimasuni Ivinnguaq Ane A. Olsen. Siorna inuusuttunut angajullermut ilaannguatsiarpoq. Tassa aatsaat arnanut inersimasunut ilaangaartoq pissartanngorpoq kinngusaqattaarnermi. Tassa taanna tupaallatitsivoq uanga isumaga malillugu. Arnaq ajugaasaraluarami. Tassami inersimasuni. Aamma allat arnat inersimasut allat amerlanerusaraluaramik massakkut peqataasoqarpiannginnami arnani inersimasuni. Maqaasivakka Ilulissarmiut arnartaat. Peqataanngimmata kinngusaqattaarnermut. Killiffipput eqqarsaatigalugu tassa ullaaq manna iligiikkaarluni kinngusaqattaarnissamut atatillugu holdit katillugit sisamat, holdit katillugit sisamaasussaagaluarput, kisianni taagulaarsinnaavagut maannamut inissereersimasut. Tassa ullumikkut holdikkaarlutik, iligiikkaarlutik kinngusaqattaartussat arnartaqanngillat. Aap. Taamatut oqaluttuarisinnaavarput. Tassa Nuumminngaanneersut holdi siulleq. Tassani peqataassapput Ari Josefsen, Sinni Tobiassen, Ujarneq Tobiassen. Taava paasisagut kingulliit naapertorlugit hold 2 Nuummeersut taakkua Peqataasussaajunnaartut tassaagaluarput Christian Evaldsen, Pavia Tobiassen, Karl Kleistilu. Tassa paasitinneqarpugut Christian Evaldsen napparsimalersimasoq, taamaammat pingasuusariaqaramik. Aap. Ja, taamaappoq. Hold 3-ni allassimasut tassa Nuummeersut, tassani allassimasuupput Vilhelm Egede, Miki Suluk J. Poulsen aamma Dennis Jørgensen. Qaqortuminngaanniit hold 1-it tassaapput Nikolaj G. Jakobsen, Angutivik Jakobsen aamma Aaron Geisler. Ippassaq piffissaq sivisungaatsiartorujussuaq aallakaatitsiffigivarput, tassa aamma programmit nikinneranni, ukua ataasiakkaarlutik kinngusaqattaartut sivisunerusarmata. Aap. Kisianni qujanavip ippassaq seqinnermat ilaa. Silagissorsuugami ippassaq nuannivippoq. Suu. Unnuaqeqqariartortoq naammassivugut. Ja. Tassa massakkut sila pujukujuppoq, imatut anoreqanngilaq, nillikujulluni kisianni atorsaavoq ilaa. Ipperneqarpoq. Sungiutilerunarpakka asukinaami ippernarsaajaammi taninnikooriaramaani immaqa uanga taamatut kakkanniakujulaartunga. Taava ukua iligiikkaarluni kinngusaqattaarnissat ukua holdit ataatsip peereeraluartut amerlagisassaanngillat. Tassa taanna nalinginnaava? Siornatigut amerlanerusaraluarput, amerlanerungaatsiartaraluarput. Massakkut amerlagisassaanngillat. Aap. Pingaartumik aamma uku hold 2-ussagalugit Nuumminngaanniit uninnerat aamma pisuulluni. Tassa tassani napparsimalertoqarsimagami. Tassa unittariaqarsimapput, tassa holdit pingasut unammissapput ullumikkut. Ukua pingasut unammisussat holdit pingasunngortut ataatsimut isigalugit. Suna kikkut immaqa pissanganarsinnaappat? Tassa ippassaq kinngusaqattaarnerit inerneri eqqarsaatigalugit, ukua Nuuk hold 1-i, tassa taakku pointitigut qaffasinnersaapput. Taamaakkunik tassa imaappoq. Ajugaanissaat ilimanartorujussuuvoq arlaannik pisoqariataanngippat. Taavalu imaassinnaavoq Nuummiut hold 3 nummer 2-usut. Taanna Qaqortormiut hold 1-i 3-ullutik. Ja. Eqqoriarpakka. Ja. Tassa naatsorsuutigikannerneqarpoq massakkut oqaluttuarisinnaavarput maani oqaluffiup ataani aaqqissuisut piareersarujoorput. Ippassaq aaqqissuisut inissisimanertik aqqusernup eqqaaniikkaluariarlutik massakkut atitsinnut nutserput. Aap. Isikkivitsinnut asuki. Kisianni attaveqaatit massakkut raatiuaraqalissuugut. Aap. Taanna iluaqutigilluarumaarparput ilaa. Suu. Suu. Kaaleeraq Bech, illit aamma assiuteqaqigavit, toqqorsivinnguaqaravit assinik alutornarluinnartunik. Immaqa taakku assit sarsuatilaarlugit oqaluttuarilaartuugutsigit Inunnguup teknikeritta saqqummiuteriarpagit. Aap, aajuku qajartortut isiginnaalaartuugutsigit, aap. Tassa taakkua kinngusaqattaartut ataatsikkut pingasuullutik. Makeriagassat ataatsikkut makeriartarlugit. Tassa iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq taama ingerlasarpoq. Iligiit pingasuullutik makeriagassaq ataaseq tamarmik makeriartarpaat. Taava tamarmik makikkunikku tassa pointinnassapput. Tamarmik makeriaraluarlutik ataaseq soorlu makinngitsoorpat ataasiarlutik misileqqissinnaapput. Iluatsikkunikku tamarmik makillutik pointinnassapput. Ataaseq makinngitsoorpat pointinnassinnaanngillat. Kisianni aamma aappassaanerani. Ila. Tassa taama ingerlasarpoq. Iligikkaarluni kinngusaqattaarneq. Inuit pingasuugaluarlutik inuttut ataatsitut naleqarput. Ataasiajutoorpat pointinnassinnaanngillat. Misileqqissinnaapput iluatsikkunikku pointinnassapput pointinik mikinermik pillutik. Kisianni ataaseq ajutoorpat misileqqinnermi tassa pointinnassinnaanngillat, taava tullianut nuussapput. Periagassat tullianut. Ukua soorlu holdit iligikkaarluni kinngusaqattaartussat toqqarneqarsimasut ippassaq eqqartutsiarparput. Tassa imaappoq, nammineq ukua akunnerminni aalajangertarpaat angusarissaarnerit aallaavigalugit. Taanna nassuialaarsinnaaviuk? Aap. Ukua Nuummiut hold 1 naatsorsuutigissagutsigit namminneq misissorpaat, kikkut angusarissaarnerusimanersut ippassaq ataasiakkaarnermi. Taava ajugaarusukkunik taakku toqqartariaqassavaat ippassaq pointinninnerpaat pingasut. Hold 1-inngortillugit. Taava ajugaanissaat qularnannginnerummat. Ja, tassami angusarissaarnissaat imaat qularnannginnerummat. Imaakkami soorlu taakku pikkorissoruullugit marluk pointikinnerulaatsiartumik ilaqarunik. Taanna pointikinneq naalaganngussagami. Ilai pikkorikkaluaralutik taanna ataaseq makinngitsooqattaarpat pointinnassinnaanngillat. Aap. Taava immaqa aamma ukua soorlu assersuutigalugu uku hold 1-imi unammisussat Ari, Sinni Ujarnerlu imminnut nalunngilluarsimassapput. Tassa peqatigiiffeqatigiit taakku sungiusaqatigiittarput tamatigut. Taavalu imminnut ilisimaarillutik. Tassa taakkua aallaqqaataanili taamatut unammissusinik aaqqissuusinitsinni kattuffiup pileqqaarnerata missaani. Iligikkaarluni kinngusaqattaarneq atuutilersissimavarput pissutigalugu taamanikkut aallarteqqaaratta kinngusaartartut makittallit ikittuararsuugamik. Taavalu inuit ataasiakkaat taakkuunerusarput, soorlu kisimiilluni kinngusaqattaarneq, taakkua pikkorinnersaasut. Taava iligikkaarneq aallartimmat, iligikkaarnermi ajugaarusukkunik amigarlutillu. Soorlu immaqa marluinnaapput kinngusaqattaartartut peqatigiiffimmi. Taava pingatsertariaqarput. Pingatsissagunikku namminneq ilinniartitsisariaqarlutik pingajussaminnik. Taamaalilluni kinngusaqattaartartut amerliartulissagamik. Ila. Taama aallaqqaammut ikittunnguugatta. Taava taamaalilluni kinngusaqattaartartut amerliartulissagamik. Uku imaattulerlugit soorlu akisussaaffilerlugit. Iligikkaarnermi ilaarusukkutta ilassarsiortariaqarpugut ilinniartillugulu. Ja. Eqqaanngitsoorsinnaanngilarput aamma tassa ullorpaalussuit unammisaqattaarnerit ingerlanneqartussaapput. Aamma unammiarpassuugamik tassa aaqqissuussat ilaatigut oqaatigitsiarpaat peqataasut 127 missaanniittut. Aap. Ullumikkullu inuuissiortoqarpoq Nuumminngaanneersoq Nilas Enoksen arfineq-marlunninngooq ukioqalerpoq. Aap. Tassa Pilluaqquarput. Ilumut pilluaqquarput inuuissiortoq. Aaqqissuussat aamma eqqaatsiarpaat akissarsititsinissat. Misiliisut tusaalaariarlugit. Aap. Tassa uku iligiikkuutaarluni unammisussat ikilinnikuupput. Kisianni tamatuma saniatigut aamma akissarsititsinerit takutittussaassuagut. Aap. Ippassaq unamminerminngaanniit. Tassa inernerit saqqummiunnikuuagut kisianni aamma isiginnaartut, utoqqatserpunga. Isiginnaartunut qilanaartuutigisinnaavarput akissarsititsineq ullaap tungaanut maani piumaarmat taanna kingusinnerusukkut nalunaarutigineqassooq. Aap, tassa meeqqat aamma inersimasut Ja. akissarsineqassapput. Taava aamma ippassaq allunaaqattaarnermi angusat ilaat naammassereersimasut aamma taakku ilaanissaat ilimanarpoq. Taamaappoq. Allunaaqattaarneq eqqaapajaareeratsigit immaqa ippassaq angusaagallartut, ippassaq allunaaqattaarnermi angusaagallartut oqaatigisinnaavagut immaqa. Ilumut. Tassa allunaariaqattaarnerit hallimi ingerlanneqarput, programmip allanngorneratigut, hallimi oqaluffiullu ataani unamminerit ingerlanneqarput. Niviarsiaqqat sisamaniit arfinilinnik ukiullit unammimmata normu to-nngorpoq Niele G. Aatsaat normu to-nngorpoq Niele G. Zeeb Uummannameersoq marlunnik pointinnassimasoq. Unammisunilu Uka Maja Titussen Qaqortumeersoq pissartanngorpoq 14-inik pointinnassimalluni. Nukappiaqqat sisamaniit arfinilinnut ukiullit aamma tassani unammineranni Erninnguaq Geisler normu to-nngorpoq, taanna Qaqortumeersoq 3-nik pointinnassimavoq. Pissartanngorsimallunilu Danny Klammer Nuummeersoq 11-nik pointinnassimasoq. Niviarsiaqqat arfineq-marlunniit qulingiluat tungaanut ukiullit unammimmata normu fire-nngorsimavoq Ivalu D. Larsen Qaqortumeersoq. Normu tre-nngorsimavoq Kakillarnaq Jakobsen Qaqortumeersoq 19-inik pointinnattoq. Normu to-nngorpoq Arnannguaq J. Petersen Ilulissat 22-nik pointinnassimasoq. Niviarsiaqqani tassani unammisuni pissartanngorpoq Simigaq Broberg Ilulissaneersoq 23-nik pointinnassimasoq. Nukappiaqqat arfineq-marlunniit qulingiluat tungaanut unammisut unammimmata normu fire-nngorpoq Ortunnguaq Geisler 14-inik pointinnassimasoq, Ortunnguaq Qaqortumeerpoq. Normu tre-nngorpoq Miilu J. Frederiksen Nuummeersoq 16-inik pointinnassimasoq. Normu to-nngorpoq Nikolaj Geisler Qaqortumiit 18-inik pointinnassimasoq. Pissartanngorporlu tassa ullumikkut inuuissiortoq arfineq-marlunnik ukioqalersoq Niels Enoksen Nuummeersoq 33-nik pointinnassimasoq. Niviarsiaqqat quliniit 12-inik ukiullit unammimmata normu femminngorpoq Nivi D. Larsen Qaqortumeersoq, normu firenngorpoq Astrid Broberg Ilulissaneersoq. Normu trenngorpoq Nadia Enoksen Nuummeersoq 30-nik pointinnassimasoq. Normu tonngorpoq Arnavaaq Egede Qaqortumeersoq 71-inik pointinnassimasoq. Unammisunilu pissartanngorpoq Dorthea M. Frederiksen Qaqortumeersoq 103-nik pointinnassimasoq. Nukappiaqqat quliniit 12 tungaanut ukiullit unammimmata normu firenngorpoq Aputsiaq Broberg Ilulissaneersoq. Normu trenngorpoq Miinu Mathiassen Tiniteqilaameersoq 33-nik pointinnassimasoq. Normu tonngorpoq Angutimmarik Reimer Ilulissaneersoq 39-nik pointinnassimasoq. Pissartanngorporlu Minik Schmidt Ilulissaneersoq 85-inik pointinnassimasoq. Niviarsiaqqat 13-iniit 14-inut ukiullit unammimmata. Uku tulleriinneri malillugit tassa. Ilaasimanngillat ukua. Aap, okay. Una ataasiinnaasimavoq. Aap, ataasiinnaasimavoq, Kaaliaq qujanaq, iluaq. Tassa ataasiinnaasimavoq, pissartanngorporlu Niviaq A. Knudsen Qaqortumeersoq, 164-inik pointinnassimasoq. Nukappiaqqani aamma kisimiilluni unammisoq Ilulissaneersoq Søren Biilmann. Peqataasimagunanngilaq. Aap, aap. Imaluunniit peqataagaluarluni pointinnassimanngilaq. Okay, taava qanoq paasisariaqarpa? Tassa makitaqarsimanngilaq. En pointersimasuuguni pissartanngorsimassagaluarpoq. Okay, aap. Tassa taamaalilluta ippassaq hallimi taakkua inernerit saqqummiuppagut. Uani una. Tassa una peqatigiiffinnut ilaasortaasimanngillat nukappiaraqqat sisamaninngaanniit arfininnut ukiullit. Ilaasimavoq internationalimut ilaalluni, peqataalluni. Tassa imaappoq peqatigiiffinnut ilaasortaaffeqarsimanngilaq. Knud Jensen. Knud Jensen. Ja. Ajugaasimassagaluarpaa peqatigiiffinnut ilaasortaaffeqarsimasuuguni nunatsinni pissartanngorluni pissutigalugu pointinik, ajugaasuminngarnik pointinik amerlanernik pointeqarsimagami 18 pointilerluni. Ajugaasoq 11 pointeqarpoq. Ja. Peqatigiiffimmi ilaasortaaffeqarluni ilaasimasuuguni pissartanngussagaluarpoq. Kisianni uani ilaasortaaffeqannginnami ukununnga nunatsinni ilaasortaaffeqanngitsut aammalu nunani allaneersut ilaaffigisinnaasaat taanna ilaaffigivaat. Nunatsinni pissartanngorsisinnaasatik. Tassa ippassaq aamma Iitamik atilik. Aap, internationalitut, ja. Taanna arnat 20-niit 34 ukiulinnut takutitsivoq. Aap. Taanna aamma Tupaallannartorujussuuvoq taanna. Suu. Nuummiut ilagalugit sungiusartarsimagami. Taavalu pikkorissorujussuanngorluni pimoorutivillugu, pimoorullugu ingerlassimagamiuk. Kisianni aamma una eqqaanngitsoorneqarsinnaanngilaq qajaa allaagami. Glasfiberujunarpoq imaluunniit sumisanaajunarpoq. Pukkitsuaraannguulluni, taavalu atortui tamarmik nutaaliaallutik. Ja. Taakku eqqarsaatigalugit immaqa tupinnarpallaanngilaq. Kisianni una nutaavilluni taamatut angusaqarnera tupinnarpoq. Aamma alutornartut ilagivaat tassa utoqqasaat angajulliit angutit unammimmata, Tiniteqilaameersoq Max Audibert. Aap. Assorsuaq ippassaq akiuuppoq. Aap. Piumassuseqarluni, makikkujussuseqarluni makinniartarami akiuulluni. Tassa unammissutissat assigiinngitsorpassuit taakku tulleriiaassugaannarlugit ingerlavoq. Aap. Ilaa. Ja. Suu. Tupaallatsitsivoq taama oqarsinnaavugut. Ja. Naa, imatut utoqqasaanut ilaagut tassami utoqqasaajugami. Assorsuaq pikkorinarpara. Ja, ja. Massakkut maani killiffik suli tassa peqataasussat piareersarujoorput. Qitornaq. Ja, aana. Tassa nipilersuut nuanneraluaannarpoq. Issiaqatigivaralu Qaannat Kattuffianni siulittaasoq Johanne P. Tobiassen. Johanne, ippassaq unamminerit siulliit aallartipput. Kattuffimminngaanniit qanoq nalilerusuppisiuk? Kattuffimminngaanniit naliliisinnaanerput imaappoq unamminerit sikualunnik akimmisaartinneqaraluartut immamiittut ajunngitsumik naammassipput, tamarmik unammisussat periarput, periarsinnaasut. Allunaariaqattaarfimmi aamma timersortarfimmiittumi paanit sisamaammata allaat ima siuartigillutik ingerlapput, ilaanni allattarlutik allunaariaqattaariartussaninngooq. Taava tassa piffissaq uniunngilarput. Unnukkumut aqqarngup tungaanut imaluunniit aqqanerneq qiteqqutilernissaata tungaanut ingerlagaluarluta. Taavami ullumikkut unamminissaq eqqarsaatigalugu arlaatigut allannguuteqartoqanngilaq. Ullumikkut naatsorsuutigigaluarpagut holdit sisamaassasut ikinnerpaamik, kisianni maannakkut peqqiilliortoqarnera pissutigalugu ilanngarput. Taava kisianni taamaassinnaapput tassa iligiikkaarnermi arlaat napparsimappat kisianni taanna holdi peerluni. Taava arnani aamma pisinnaasoqaraluarami kisiannilu aamma peqqiilliortoqarluni holdi ataasiinnaat. Arnani kingusaartartut annikikkamik imaluunniit ikikkamik. Taava kisianni allatigut annertunerusumik imatut ikkarnartoqanngilaq, kisianni pisariaqartoq unaagami peqatigiiffik aaqqissuussisoq annertunerusumik piumassutsimik, kajumissutsimi suleqataasut taakkua ingerlatarimmassuk. Amerlanerusut taamaattut kaammattornarput Ilulissaniittut pisinnaasut suleqataajartoqqullugit. Taava taamaasilluni Iluliarmiut peqatigiiffiata qajap kivissinnaasai annertunerusut tamaanngaanniit kivinneqarniassammata. Taava malunnaraluarpoq ukiuni arlalinni tamaani aaqqissuussisoqarsimanngitsoq, kisianni suleqatigaagut Qaannat Kattuffianninngaanniit aamma isiginnaaginnartussaannginnatta, kisianni ajunngitsumik ingerlavoq. Aamma ippassaq ulloq siulliuvoq unammiffiusoq, ullut siulliit eqarnariarlutik tulliit eqaannerulernartarput. Ajornavianngilaq. Ja. Immaqa aamma isiginnaartut eqqarsarsinnaapput nammineq kajumissutsimik suleqataassaannik maani aamma periarfissaavoq massakkut. Ilaana suliassarpassuaqarpoq. Immami timersuutaagaluartut kisianni nunamiittut ataqatigiissaagassarpassuit assut annertusarput. Nerisitsinerninngaanniit erfalasulersornernut ataqatigiissaagassat imaluunniit ikiugassat aamma qajartortartorpassuit paarlakaattarput qaannaminnik imaluunniit aamma akiarneqarlutik, ikitinneqarlutik, sutinneqarlutik. Taakkua ikiukkusuttut illoqarfimmi Ilulissaniittut aggissagaluarpata soorunami qujarutingaassavagut. Oqaannassapput sumik ikiuutissaagut, uagut oqassaqqaarpugut sulerissanersut. Suliassanik ulikkaarpoq. Tassa unamminerit hallimi maanilu silami unamminerit avinnikuugamik. Taava uagut silami maani immiussivugut. Tassa toqqaannaqattaartussaavugut aamma. Kisianni nalunngilara Jensaaq Amundsen tikissimasoq, tassa allunaariaqattaartut ullumikkut aamma ingerlaqqittussaapput. Ja. Tamatuma saniatigut tassanngaanniit aallakaatitsinngikkaluarlutit malinnaatinniarparsi. Ja. Qanoq uku iluaqutigerusukkisi taakkua immiussat? Tassa taakkua immiussat imatut siunnerfeqarpugut immiussat imatut atussallugit. Qaquguluunniit kalaallisut oqaaseqartuunngitsoq imaluunniit meeraq ilinnialerniaruni sungiusaasoqanngikkaluarluni tigoriaannaallugu ilitsersuut imaluunniit aamma ukuusinnaapput kalaallisut oqaaseqanngitsut peqatigiiffimmiittuunngitsut kisianni nunani allani kalaallit rajaanni aallutaqartut. Taakku aamma malinnaatinniarutigit soorunami aamma sakkussamik peqartariaqarpugut taakkuuppullu filminngorlugit isiginnaarneqarsinnaasut kingusinnerusukkullu tuluttut oqaluttulerlugit imaluunniit aamma allat undertekstilersorlugit. Immaqalu aamma Arctic Winter Gamesimut, ja, arlaatigut iluaqutaalluarsinnaasut. Tassa taakku aamma atorluarneqarsinnaapput oqariartussagaanni tassunga unammeriaatsimut imaluunniit Arctic Winter Gamesimut eqqunniarneqarpat allunaariaqattaarneq taava aamma oqarsinnaasariaqarpugut naggueqatigut kalaallisut oqaaseqartuunngitsut paasisinnaasaannik tunissagutsigit, uagut aamma nammineq akisussaasariaqarpugut oqarsinnaalluta aajukua takusinnaasasi imatut allunaariaqattaartarput aamma ilissi oqaasissinni paasisinnaasasi. Iliorneri ilanngullugit. Oqaasiinnaq naammannginnamik imaluunniit allannerinnaq naammannginnamik. Taava assilissallu aalasut oqaatsillu taavalu allassimasut iluaqutigalugit paasissutissiissutitut taakkuinnaannginnamik kisianni aamma naliliisartut atorluarsinnaagamik quppeqattaartuarlugit unammaa qanoq periagassaava imaluunniit eqqortumik eqqortuusimappat sunaana qanoq periarneqartussaasoq nalornissuteqarnani taava sakkussaallutik. Ippassaq ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi ilaanni internationaliminngaanneersoq soorlu amerlagisassaanngillat peqataasut. Taamaakkaluartoq soqutiginnittoqarpoq, pingasuupput ilaa. Ippassaq allunaariaqattaarnermi internationalertuni meeraq ataaseq. Ilulissaninngaanneeraluarluni internationaliuvoq qajaq Ilulissani ilaasortaannginnami. Taava Nuumminngaanneersoq, Nuummiutut tamaanngartoq, kisianni timimigut anniaateqarnini pissutigalugu qajarissaminnik kinngusaarluni takutitsiinnarpoq pointeqaatiginagu. Taava kisianni una allaanerujussuuvoq qajariaq atugaa Kalaallit Qajaaninngaanniit ajornannginnerarsuarmik makissutigisinnaallugu. Taava una Kalaallit Qajaat ajornarnerugami ingammik aamma puisiamiani tuileqaruni. Ja. Taakkua allaassutigigamik kisianni takutitsivoq pointeqaatiginngikkaluarlugu qallunaat atortorisaani atortoqarluni qanoq iliorsinnaanerluni. Ja. Tassa taamaakkaluartoq ippassaq unamminerit ingerlanneqareerput, massakkut suli piareersannguatsiarput ilaa. Aajuna, aajuku marluk ikipput. Aap. Ari kitigalerpoq. Sinniilu. Aamma takanna piareerlerpoq. Aap. Kitigaruni. Angajuaq Ujarneq tuilililerpoq. Aap. Tuilileriarluni ikiguni aamma kitigartussaassaaq. Tassa aallartiliivipput. Ja, taamaalilluta Qaannat Kattuffianni siulittaasoq Johanne B. Tobiassen oqaloqatigivarput aamma iluarpoq taamatut killiffissiuilaarluni. Suu. Ja. Nipilersuummik ukua piareertussat utaqqiisaa appeqqittuugutta. Aap, tassa. Aap, iligiikkaarluni kinngusaqattaarnissami unamminissaq sioqqutilaarlugu, unammisut siulliit piareersarneranni naapittaqarpugut kiinnami ilisarnartumik. Tassalu Fritz Johansen. Ilimanarmioq. Suu. Kisianni Ilulissat peqatigiiffianni ilaasortaavutit, ilaa. Suu. Aap. Apersulaarniarlutit. Tassa unammersuarnermi peqataavutit massakkut. Aap. Taava apersulaarniarlutit qanga qajartortalersimanersutit. Aammalu unammersuarnermi peqataarsimanersutit. Aap. Aammalu qanoq angusaqartarsimanersutit. Oqaluttuarilaarsinnaassavat. Aap. Aallartinnerpunga. Aap. Tassa qajartortaleqqaarpunga 84 tamatuma missaani. Kisianni meeraanerulluta Aaja Karsikuini milittueriarluta qajartuarniarsarisarpugut qajassaaleqisaratta, taanna sungiusaatigisimagaluarpoq Aaja Karsikunnguaq. Aap. Tassa taamanikkut aatama qajaateerannguaq iluarsartuuteriarlugu qajartariakku meeqqat qajannguat. Mikersaraluarlunga tassa taanna sungiusaatigisimavara piniutitut atorniarlugu. Aap. Tassa atullattaartarsimavara taamanikkut. Aap. Ukiuni qulini tassa aaffarmullu, oqalunniarnermullu, uukkanullu aalasarnermut puisinullu piniutigalugu imaattoq atorsimavara. Aap. Angumerisoortikkunarpugut Fritzi. Immaqa ukua Naammasseriarpata nangeqqilaartuugutta ilaa. Aap. Ukua unammiussat tassa ilisarisinneqarput massakkut. Aap. Aap, tassa ilisarisinneqarput Nuummiut hold 1-ii. Ukuusut Ari Josefsen, Sinni Tobiassen aamma Ujarneq Tobiassen. Aap, aallartereerput, tassa innaqatsineq. Aamma illuanut. Kusanarluinnartumik innaqatsipput. Taava palluussineq. Aap. Illuanullu. Kusanaq. Taava kinnguffik paarlallugu pisussaassavaat. Aap. Kusanaq illuanullu. Alutornarluinnarput tassa. Ataatsikkoqqissaaq. Makeriagassi makeriartaramikkit. Taava massakkut pakassummillugu. Aap. Illuanullu. Pakassummillugu illuanut. Aap. Suu. Tassa makippaat aamma. Taava siukkut pallortillugu masikkut. Aapput. Ajunngilaq. Ingerlaannaanngitsoq. Aap. Taava. Ataaseq makereerniarluni. Kinngoqqittoorami. Tassa misileqqittussaassavaat. Ingerlaannaq kinngoqqissanngilatit. Aap. Tassa. Aqutsisuata naalakkarpallappaa kinngoqqissanngitsoq. Makereerluni kinngusoqqissanngitsoq. Aap. Pingajuanuna aalersoorsimasoq. Aap, tassa kinngusaqattaarnermi qajaq, kalaallit qajaat atorneqassaaq, taavalu tuilik taannaassaaq kalaallit qangaanilli periusaat malillugu puisit amianik sanaajussaaq aammalu aaqqatit aamma taamatut puisip amianik sanaajussallutik. Tassa una peqatigiiffiit isumagivaat aamma suliarisussaavaat kalaallit qajaa tammatsaaliussallugu, taamaattumik periuseq taanna qangaanilli kalaallit piniartut nuliaasalu periusaat malillugu tassa atorneqassapput. Saloqqutit tassa tuilik, aaqqat, aarat taavalu akuilisaq. Nangeqqipput. Aap. Tamarmik. Tamarmik makippaat siuk pullartillugu taava kingumut naatillugu tamarmik makippaat aamma. Taava illuanut aamma. Aap, tamarmik iluatsippaat. Taava tamarmik makereermassuk aariammillugu. Aariammillugu. En, to, op. Aap. Iluatsippaat. Illuanortussaassavaat. Aariammillugu. Kingumut apummaatigut. Kingup apummaatigut massakkut peroriarniarpaat. Kingup apummaatigut. Aap. Iluatsippaat. Siukkut tunusummillugu. Massakkut siukkut tunusummillugu. En, to, op. Aap. Siukkut tunusummillugu iluatsippaat aamma illuanut. Saataan nillertigisum. Kaa. Op. Kingukkut tunusummillugu. Aap. Taava massakkut kingukkut tunusummillugu. Ajunngilaq. Naatikkut tigu kingussaagut. Qanoq naatillugu? Imaluunniit taangertaa kingut. Op. En, to, op. Kingukkut tunusummillugu. Aap. Iluatsippaat illuanummi. Uta. Aat. En, to, op. Aap. Aap, iluatsippaat. Paatip kalluatuarmillugu illuinnarmik makeriassavaat. Op. Qujanaq. Tassa qiterliup ilani aquppai. Paatip kalluatuarmillugu illuinnarmik illuanut periassavaat. Op. Aap, iluatsippaat. Taava massakkut qiperussineq. Taanna ajornikusuulaartuuvoq. Imaluunniit ajornikusoortuuvoq. Aap, taanna qaangiinnarpaa taava massakkut masikkut aalatsineq. Kingusaqattaarfiat ikkassimagami. Tassa paatit ammut siaaraanni tassa imminaqqa attortaramikku. En, to, op. Tassa masikkut qiperussineq massakkut. Imaluunniit masikkut aalatsineq. Ataatsip iluatsinnginnamiuk. Masikkut aalatsineq misiliineqarpaat. Tassa paarsitsillugit paateqarluni. Masikkut. Taava uku qaangiinnarpaat taava massakkut tallit paarlatsillugit paateqarluni. Aap. Op. Illuanut. Kusanaq. Aana ataatigut itilaarlugu. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Tassa ataatsikkoortussaagamik. Ataatsikkoorpianngikkunik point annertuneq pisinnaannginnamikku. Sapinngisamik ataatsikkoorniartussaapput. Maammeqqilaarsinnaa ikkannersaat peqqikkama. Illikaleraarlu una timerleq naqqanut paataa attuuttoortarsimagami. Avilaamileraarlutik misileeqqissapput. Aat. Sumut kingussooq? Op. Et, to, op. Aap. Kusanaq. Tullia. Tulliagooq. Pallortillugu assakaaneq 10 sekunder. Pallortillugu assakaaneq. Ataatsikkut tassa sekundit qulit ingerlanerani sapinngisamik amerlasooriarlutik makeqattaartaarniarsarissapput. Piareerussi. Et, to, op. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Pallortillugu assakaaneq nerpallaramik. Nå, kukkuama. Ataaseq. Kukkusimagami. Pallortillugu assakaaneq, masikkut. Masikkukkoortussaagamik. Ataaseq nerfallaallugu makittooramiuk. Tassa periaqqissinnaavaat taanna. Masikkut. Aatsaat. Aap. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Taava aamma makikkaluarluni kinguoq. Tassa imaappoq iluatsinngitsoorpaat, pointinnanngitsoorput. Ataaseq. Pingajussaa makikkaluarluni kingoqqittoorami. Aap, tassa naliliisoq. Naliliivoq. Marloriartut. Tassa marloriarlutik makinneq ajunngimmat. Tassa imaappoq 2 pointerput. Taava massakkut nerfallaallugu assakaaneq. 10 sekundit iluanni. Marluk. Ajunngilaq marluk. En, to. Utoqqatserpunga. Oj, oj. Ataaseq iluatsippoq, ajunngilaq. Ataaseq iluatsippoq, tassa. Nerfallaallugu assakaaneq. Assit. Aap. Ataaseq iluatsippoq, tassa 1 point. Aap. Pingasut. Aap, illuanullu. Aap. Nerfallaallugu. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Taamik pingasoriarlutik makipput. Satan. Taakiniinnaq. Shit. Oh. Kiina qinusoq. Piarpis. Ja, også. En. two, up. Ataaseq. Marluk. Tassa nerfallaallugu assakaaneq. Pingasoriarpaat. Aamma issarsuutaqqaalaat. Naa, iluatsippoq. Taava massakkut Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Tassa malunnarpoq kinngusaqattaartut immamik nillinaarsisut. Imaq maani nillertorujussuugami. Tassa Avataq ataasiinnaasimammat ataasiakkaarlugit periartinneqassapput. Tassa taakku Avataq isserfiup taqqaanut qilerunneqarpoq. Aap, takanna. Makeerikatuppoq taava tulliata misilittussaassavaa aamma. 6 minutteerparput. 6 minut ingerlareerput. Suli 6 minut periarfissaraasi. Minut pause. Nusutsippaat. Soo. Ajunngilaq marluinnaatta. Nuannariinnarlugu. Illit nuannariinnarlugu. Ajunngilaq minutseerutereeraluarut. Piaq. Aap, tassa. Takusinnaavara illuanullu ingerlaannaq periarneqartut. Taamaalilluni taanna pingajuat marluutillugit taakku Avattamik periagassat pivai, taava tullia aap taamaasissaaq. Tassa nangeqqilaarlugu taanna kinngusaqattaartoq. Massakkut malunnarput imaq nillerigaat. Aamma tupinnarpallaanngilaq aaqqateqannginnamik tassa. Inassutaagaluarpoq aaqqateqarnissaat, tassalu taakku kalaallit periusaat torlugu sanaajusimassasut. Taamaattumik imminnut qiiatipput aana Avataq. Iluatsippaa taava aamma illuanussavaa. Tassa Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Aap, iluatsippaa. Tassa taakku iligiit kingusaartut aqutsisuat Ari Juusarlu massakkut. Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Makeriaramiuk siulleq illuanut makippaa aamma. Tassa. Naammasserikalappaa. Illuanut aamma perikalappoq. Taava pingajuat massakkut. Avataq qaannap sinarsuanut aalajangeriarlugu. illuanut illuanullu makeriassaaq. Taanna iluatsikkunikku avattamik taava Norsamik. Norsamik misileeqattaassapput. Sinner Norsamik. Aa. Sinner tuliinnaq. Naluara saavimma sapinnginnaq. Uaamma. Nalerpersuunnavissaava. Upa. Ha? Nerfallaallu saavimma ajunngilaq. Nerfallaallu. Aap, nerfallaallu saavimma tamarmik ajunngilaq. Aa, uaamma. Ujaqqamik. Nasaal, ujaqqamik naa. Kisianni kingukku misileqqaartigit. Aa, Norsamik. Aa. Suna, tamarmik. Norsamik tamakkertigit. Paasilaarlugu sapinnginnerit. Aap, pingajuat Avataq. Avataq. Qaannap sinarsuanut qilerullugu. Aana. Tat, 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 tat. Aap. Artorsalaartunnguamik makippoq. Taava. Illuanoortussaassavaa aamma. Avataq. Qaannap sinarsuanut illuatungaanut aalajangilaraarlugu. Deadly. So deadly. Utsertumik ilaliakornani. Apeela. Aap. Avataq aalajangerneqarpoq taavalu. Makeriagassaq kingulleq Avattamut tunngasoq. Makeriarpaa aana. Aap. Iluatsillugulu. Taamaalillutik taakku ilii kingusaqattaartut Avataq isserfiuttaq taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu taanna tamarmik ajunngitsumik makippaat. Taava tullinnguuttussaassaaq Norsamik makeqattaarneq. Tassa Norsamik masikkut, Norsamik kingukkut, Norsamik nerfallaallugu taakkua tamakkissaneraat imaluunniit ilaannai makeriassaneraat takussavarput. Aap, Norsamik masikkut. Norsamik masikkut perialerpaat. Aap. Iluatsippaat. Illuanut. Op. Makinngitsoq. Imaluunniit. Iluatsinngitsoorpaat. Misileqqissinnaapput. Kingukkut. Norsamik kingukkut. Makinngilaq uanga. Uanga, kingukkut. Ataatsikkut makinngitsoornarput. Kingukkut. En. Op. Massakkut Norsamik kingukkut. Aja. Oqimappat. Iluatsikka, iluatsikka. Iluatsinngitsoorput. Aap. Ajunngilarmi. Misileqqinniarpat. Ha? Ajunngi misileqqissaarput. Misileqqinniarput. Aap. Norsamik kingukkut. Iluatsippaat. Illuanut. Misileqaaq. Norsamik kingukkut. Illuanut. Suna? Illua. Illua. Aa. Aami. Naaminngooq. Misiliinnarlugu ila. Iuloq. Misilinniarpaat. Op. Aa, ataaseq. Makingajalluinnarluni. Makinngitsuulaarpoq. Tullianut nuuinnarpoq tassa Norsamik nerfallaallugu. Aap. Torrallappaat. Taava illuanut. Aap. Kusanaq. Taava assammik. Assammik masikkut. Qanoq? Assammik masikkut. Aat. Aat. Atassaartuna. Aat. Piarput. Aat. Aap. Aap, assammik masikkut. Taava. Ataatsip isigalaarlugu. Misileqqissavaa immaqa. Misileqqinniarpaat. Assammik masikkut. Sapinngilarput. Aat. Aap. Siullermik makinngitsoortoq makikkaluarpaa. Kisianni ilaat massakkut makinngitsoorlugu. Taamaalillutik iluatsinngitsoorpaat. Taava assammik kingukkut. Kingukkut. Nasutsinni sungasilliallit illit kisiat. Ammorava orne. Assammik kingukkut misilippaat. Ataatsip iluatsippaa. Ilaasa. Ilaasa marluk iluatsinngitsooramikkit. Tassa pointinnassagunik tamarmik iluatsinniartussaagamikku. Nerfallaallu. Nerfallaallu. Tullianut nuuinnarput tassa assammik nerfallaallugu massakkut misilissavaat. Aap, kusanaq. Illuanut. Aap, kinguakkalupput. Aamma iluatsippaat. Masikkut. Nerfallaatinnarlu. Naammaqa ila. Nerfallaallu. Aap, massakkut assap peqillugu. Niaqquga. Aam, tipittavat. Tassani periarnermi bordtennissi arsaaraa tigumiartussaagamikku taamaalilluni assaat peqingassammata, peqingasussaammata. Siaartoorneqassanngimmata. Minut 54 sekundit sinnerupput. Anersaartoqqaala. Nerfallaallugu. Aap. Nerfallaatinnarlu. Aap. Aap, tassa assak peqillugu nerfallaallugu. Ataatsip makerikatappaa. Kisianni ila malinnaanngitsoorami. Ataatsikkoortussaapput. Ataatsikkut. En, to, tre, nu. Aap. Iluatsippaat. Aap. Illuanullugu. Aap. Qiterleq. Artorsalaartunnguamik. Makippaat assak peqillugu. Nerfallaallugu. Iluatsippaat. Taava massakkut ujaqqamik tigumisserluni. Apeqqutaassaaq sorleq masikkut kingukkut imaluunniit nerfallaallugu periassaneraat. Ujaqqamik tigumissilaarluni ataasiakkaartussaassapput. Ataasiakkaarpisi? Makikitsussuk, annatssak. Anami. Ingasaal. Op. Aap, tassa. Ujaqqami tigumissorluni. Nerfallaallugu. Aap, nerfallaallugu tassa iluatsippaa. Taava ataatsip Ujarak taanna atorneqartoq tigoriarlugu misiliissaaq. Tassa ujaqqami tigumissorluni nerfallaallugu. Aap. Aap, taava aamma illuanut. Aap, aamma iluatsereqalappaa. Taava pingajuat aamma ujaqqami tigumissorluni makeriartussaassaaq. Takussavarput iluatsissanersoq. Iluatsinngippagu tassa pointinnassinnaanngillat. Tassa tamarmik iluatsittartussaavaat pointinnanniaruni. Aap, pingajuat iluatsippaa illuanut aamma. Illuanut. Aap, misiliivoq. Ujaqqami tigumissorluni aamma iluatsippaa. Tassa taakku iligiit tamarmik iluatsippaat peeriakkatik. Ujaqqamik tigumissorluni. Nerfallaallugu. Ikusaannarmik. Niakoq, Mukusuk, Niakoq, ulaas patillugu. Ikusaannarmik. Qanormi taava. Periassanerlugu. 6 minut. 6 minutter. Tassa 6 minut suli periarfissarineqarput taava. Ikutsimik. Ikusaannarmik makeriarneq misilinniarpaat. En, to, tre, nu. Aap. Tat, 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 tat. Ai. Ilaata. Iluatsikkaluaraa. Marluk iluatsinngilaat. Pusillit puaginnassaaq. Qaa, pusillit puaqisa. Pusillit puaqisa. Oo, kingulliuqaanga. Aa. Ha? Kingulliuqaanga. Oo. Oi, siulleq. Puseriaruma uanga qaqissuunga. Aap. Ikutsimik, ikusaannarmik taamaatiinnarpaat taava pusillutik paarniarunarput. Aana meteri piareersarneqarpoq. Aap. Tassa kinguseqattaartut ippassaq ataasiakkaarluni kinguseqattaarnermi angusarinnerit ilagivaat taamaalillutik pointinnangaatsiarunarput. Tassa Nuummiut Aamma ilisarnaatigilernikuugamikku kinngusaqattaallaqqilluinnartunik ilaqaramik. Saa, aamma tulliunnariaq, takisoorsuarmoortariaqik. Ila. Sinneru. Aana pingajuat pusilluni paarnialermat meter qajaata kinguanut aalajangerneqarnikuuvoq. Taava puseriarluni paassaaq. Takussavarput qassit meterit ingerlassanersoq. Aap, tassa paarluni ingerlalluarpoq. Aap, ingerlalluaqaaq. Aap. Kusanaq. 12 meter! 12 meter. Ajunngeqaaq. 12 meter. Pusilluni paarpaa. Taava tullia aamma. Qassit meterissavammi taava. Tassa pusilluni paarnermi iligikkaarnermi meterit. Apulorputit. Angusat kateriarlugit. Appa. Taamik. Inuit amerlassusaat najoqqutaarut tassa trimik agguarneqassaaq, taamaalilluni ungajassusaat aalajangerneqassaaq. 12 meter. Ka. 12 meter. Inussakka. Op. Op. Meter. Aalajangilaarlugu aasiit. Kakkaas. Siunissammasil. Aap. Meter aalajangerneqarpoq. Taava. Takussavarput. Qassit meteri pusilluni paassaneraa. Piareeruit, minutsit aallartippoq. Tassa Ujarneq Tobiassen massakkut pusilluni paarniarpoq. Aap, pusippoq. Paarlunilu aallarluni. Aap. Eqqaamalluarpoq aamma. Aap. 10 meter! 10 meter. Meter 10 pusilluni paarpaa. Taava pingajuata aamma misilittussaavaa. Tassa pingajuata misilinniartussaavaa aamma. Nuummiit, hallo. Hej, attaja. 3 minutter, 46 sekunder. 3 minutter, 46 sekunder. Kisitsisingassut tuaviorpiaqassuutit. Langaasuunerma tamat. Piaraqu. Taava massakkut Iligiit aqutsisuat Ari Josefsen pusilluni paassaaq. Piareersarpoq. Minutsit aallartippoq, piareeruit. Anernini inuarsaatitariarlugu. Pusinnissaminut piareersarpoq. Aap, pusippoq. Paarluni aallartippoq ippassaq. 16 meteri. Pusilluni paarpaa, massakkut qanormi taava. Salluaippoq. 12 meteri. 13. 13 meter. 13 meter taava tassa pointissai. 13 meter! Pissarsiarissavaat taakku kateriarunik tassa imaappoq. Ukua 12 plus 13. 25 plus 10. 35. Delt med 3. Ja, qumulaarluta. Tassa 11, 12 meteringajak katinnerani agguaqatigiissillugu. Aap, tassa taakkua Nuummiut hold 1, Ari Josefsen, Sidney Tobiassen, aamma Ujarneq Tobiassen, taamaalillutik unamminerat iliigikkaarluni kingusaattaarnermi naammassipput. Taava tullinnguupput. Nuummiut aamma holdi ukuusut Vilhelm Egede, Mikisuluk Poulsen, taava Dennis Jørgensen. Aap. Taava ukua tullinnguuttut piareersarneranni Fritz Johansen sammeqqilaassavarput. Aap, tassa unammisut aallartiliivissut Fritzi apersoratsigu, apersulaaratsigu. Maangaannaq kipinikuugatta nangeqqilaassavarput nuannerpallaaqimmat. Tassa siullermik aperivunga qanga qajartortalersimanersutit aammalu unammersuarneq peqataasarnerit eqqaallugu aammalu qanoq angusaqartarsimanerit. Tassa oqarputit meeraallusi karsit, aalisartut karsiit tamakku aalisakkanut alertartut katiterlugit qajarisarsimagisi. Taavalu taassuma kingorna qajartorniartalersimallutit. Suu. Taamanikkut qaanniunneqarpit? Naamik, qaanniunneqanngilanga. Tassa qaatuppugut, qaannamili, qanoq, ilitsersuisartut imaluunniit sungiusaasartut immaqa unitsereersimagaat qajaq. Aap. Tassa taanna qajaq unereersimasoq. Qaatuppugut, taava pinngorpugut. Aap. Kisianni aataga qajaatilik taavalu nunaqqaterpullu aamma Kuno Rosbach aamma qajaatilisuli taakku marluullutik kulturitoqasut pigigaat taakku angumerivagut. Aap. Taava tassa taakkuninnga qajartortarsimassaasi immaqa taava. Naamik, naamik. Oqattaartinneqarneq ajorpoq. Aat, uloriagivaat immaqa. Uloriagivaatigut. Taava tassa qanoq ilillutit qajartortalerpit? Tassa oqarnittut taakku Raja karsikunnguit milittorlugit tassa qajariniarsarisarpugut tasersiatsinni. Aap. Taava qanga siullermik qaannamut ikivit? Tassa taanna aatama qajaatinnguamik ikisoq meeqqat qajannguit iluarsartuussinnarlugu amerakku. Aatsaat tassa 84, 83, 84 taakku akornanni misiligalerpara. Aap. Taava qanga unammersuarnermut peqataaqqaarpit? Aatsaat tassa 94-imi peqataaqqaarpunga ukiut qulinngullartullu qajartortalerninninngaanniit. Aap. Taamatut unamminermut ilaasanngikkallaravit qajartoraangavit, qajartuaannartarpit imaluunniit arlaannik piniarniarnermut atortarpiuk? Aap, tassa puisimik takoqqaarama nangiarigaluarakku aallaqqaammut. Taava seqqornermut sungujusarama ikkattuaqqamik pillunga. Kingumut ajapiinnarianngorlunga. Aap. Kisianni puisimik imaat seqqornermut ilinniareeriarakku avalakkama puisimik takugaama tassa nangiariunnaarpara tassanngaanniit sungujuppara piniakkamik takugaama. Aap. Taavalu angusutigillattaartarlugu. Aap. Taavalu aamma uukkanut alisaatigisarlugu qajaq. Aap. Aamma eqalunniaraangattalu aamma taavalu aamma aaffarma maqillugu aamma nassartarlugu. Aap. Aaffarma qangatupajaaq taamatut atorsimavara. Taava arlaannik nalaassinikuuit puiunngusaannakkannik arlaannik? Taanna susoqartarmat aamma. Suu, tassa taanna puiunngusaannarpara ajunaangajanneq arlaleriaraluarput, qaannamut ajunaangajannik anorliliussaallunga sakkortuumik. Kinngusaartissinnaanangalu, makissinnaanangalu. Aap. Alanngorlermi tappavani qinnguartukkatsinni Tasiusap qinngorsuani. Aap. Puisinniaraluarlunga allerit takoriarakkit talerpikkooriartortut pilerittaallugu timmiarsiummik napisartumik. Saaminni seqqorakkit toortillugu tassa misigilerpunga immaqa qaavaniilereerlunga pusinnanga qujanartumik. Qanoq ilillunga makinnerpunga tassani imaluunniit qaannamut qaavanut pinerpunga. Aap. Kisianni kingorna kinngusaartalereerlunga eqqarsaatigisariga ujaqqamik tigummisserluta alliartuaartillugit kammassuaralu Kaalinnguaq Olsvig. Paasisaqarfigeriataaratsigu ujarak aamma makissuteriarlugu oqimaaliartortillugit. Taava oqimaannerpaaq oqimappallaaraangat taleq qasukkarlugu timimik makeriaannarluni. Taamaalisimagunarami tassa pusissutiginngitsoorsimagunarpoq. Aap. Tassa sianiinngikkaluarlugu torrallaavillugit. Suu. Makissimavoq. Suu. Aap. Aap. Taava timersuutitut aamma qajaq atortalernikuuat. Aap. Tassa tamaani Kalaallit Nunaat pissartanngunniartut 1994-imi pilerittassimagut tamaaniinniartut aamma kajumissaarneqariarama Ilulissaninngaanniit peqatigiiffimmi taamanikkut. Taava tamaani peqataaqqaarpunga. Taava misigisaq tupinnartorujuuvoq saqqummeriataarluni taamatut ilimasunnani. Aap. Qajaqqittorpassuit, pitsaasorpassuit akornanni inisseriataarneq tupannartorujuuvoq. Aap. Pitsaasorpassuit taamanikkut aamma ikakkami. Tassa taamanikkut peqataagavit maani angusarissaarputit. Suu, suu. Aap. Naatsumut takisuumut maqittarlugulu tassa angumaneqanngilanga taamanikkut tupannarluni. Aap. Aamma maaniinnaanngitsoq illoqarfinni allani unammersuartoqaraangat peqataasarputit. Tassa ataasiaannarlugu peqataaniarlugu misiliiniarlugu tamaani Ilulissani 94-imi pigaluarpunga kisianni taamanikkut kattuffiit siulittaasuata sianerfiginikuuaanga, pissartaanera tassani sukkanersaaneri illersussagiga taava aapparu oqaloqatigeriarlugu 95-imi Sisimiut peqataavunga aammalu angusarissaartaqattaarlunga parrunneri allallu taakku angumaneqarnanga. Taava aalajangersimasoq 96-imi naggataarniarlunga. Suli pitsanngoriaannarlunga taamaatiinnarpunga piffissaaruttutut misigigama inuutissarsiornera aamma qimakkaluttuinnariarakku nuannarigaluarlugu qajaq. Aap. Aamma ilaquttatit qajartortarput. Aap, qajartortarput. Taakkua meeqqakka tamarmik qajartortaraluarput kisianni taakku arnaanerusut unammeqataaneq ajormik ernera kisimi unammisunut peqataasarpoq meeraanermini aatsaat massakkut inersimasunut peqataassooq, inersimasunut peqataanngisaannarluni. Aap. Tassa taamanikkut qajartortariarlugit tammakarallarnikuuvutit. Suu. Taava massakkut puttuteriataarlutit aamma. Aap. Utoqqasaanut. Utoqqasaanut. Tassa qinnuteqaraluarama aana ajornanngippat. Inuusukkaanni aamma akuulaarsinnaanerlunga misilinniaraluarakku kisianni kingusinaarsimagami. Aap. Tassami. Qanoq tuussanerpoq. Aap. Aamma piareersarluannginnatta qajaliornermut. Taakku piffissaajaatigilaaratsigu. Aap. Immaqa siornali piareersarsimagutta ajunnginnerusimassagaluarpoq. Aap. Tassa uani ulluni makkunani unammersuarnermi unammissutit suut peqataaffiginiarpigit? Tassa ippassaq kingusaamik misilikkaluarpara taanna qajaliarput nuliaralu. Amivimmi amili kalaallit qajatoqarsuaq malillugu misilikkaluarpara kingusaarutitut. Marluinnaq imaattorpakka, misilippakka, kingusaarutitut sanaajunnginnami uniaginnarpunga taavalu pulillunga paarniaruttorlunga assakka noqartaalerami nillernermut assannut. Aap. Taava uniaginnarsimavunga. Aap. Parrunneri peqataaffigissavakka. Takisuumut naattumullu ajunngikkuma tassa peqataaffigissavakka maqittarlugu. Aap. Maqittarlugulu taanna assut qilanaarineruara kingullermi ilaagama 2002-mi pissartaaffigigakku, siuariangaatsiaannarlugu maqittarlugu. Kisianni Aap. massakkut allornikittuaraavunga. Aap, pissanganaq. Tassa pissanganassaaq. Parrunnerni pissartaasarnikuuagut aammalu massakkut isumaqarsimagunarpugut tassa angutit inersimasut angumasinnaallugit. Tassa ajornanngippat kisianni 100 procentiuallaarunnaarnikuuvunga kræfternikuugama nukeerullunga pisussinnaajunnaarlunga, Aap. issiasinnaajunnaarlungalu. Kisianni inuunermut tunineqaqqinnera qujamasuutigeqaara inoqatikkalu aamma qujamasuffigisarlugit nuannersumik kiinnertarmata. Taavalu massakkumut aamma tapersersuillutik unammeqataanissannut. Qujavungalu aamma periarfissamik tunineqarama. Imaat unammeqataanissannut taanna aamma tuppallernartorujuuvoq. Aap. Tassa Fritzi alianaaqaatit. Illillu. Aap, massakkut Fritz Johansen Ilimanaminngaanneersumut qujavugut. Nipilersuummik akunniliilaartugutta. Qujan. Illillu.